Sí, doctor, de hecho, pues es muy interesante porque tenemos público que son profesionistas, son médicos, algunos también estudiantes, como comentábamos en formación, pero también tenemos mucha gente que en realidad pues son pacientes que ven este programa con la intención precisamente de diagnosticar. Entonces, el soplo inicialmente podría ser algo normal, como lo comenta el doctor, y nos gustaría, doctor, podríamos, antes de avanzar en el tema, para los que no son médicos, más o menos describir el corazón y sus características en un niño, porque también a veces eso es bien frecuente, doctor. Ponen las radiografías en el negatoscopio y dicen, ¿qué Ajá. es esa mancha que está en el centro? Yo la vi y dije, ¿qué tengo? ¿Qué es esa bola? ¿No? Entonces, para los que no son médicos, ¿cómo podríamos describir la anatomía básica del corazón, doctor? Bueno, para el corazón consta de dos aurículas y dos ventrículos. Tiene un lado derecho, un lado izquierdo. Entre las dos aurículas y los dos ventrículos existen unas válvulas. Del lado derecho, es más, mira, les voy a enseñar una imagen acá para tratar de explicarles mucho mejor. Sí, y es que es bien frecuente, ¿no, Doc? Esta situación el cambio del corazón y de cómo nos modificamos durante el paso del tiempo. Mira qué bonita imagen aquí de uno Mira, de los libros. este es el corazón, tiene dos aurículas, lado derecho y lado izquierdo, dos ventrículos, ventrículo del lado derecho y ventrículo del lado izquierdo. Toda la sangre sucia desoxigenada llega a la aurícula del lado derecho, pasa a través de una válvula que se llama válvula tricúspide hacia el ventrículo del lado derecho. De ahí pasa a través de otra válvula que se llama válvula pulmonar hacia los pulmones. Se oxigena, se limpia la sangre y ya regresa oxigenada a través de las venas pulmonares hacia la aurícula del lado izquierdo. Pasa por una válvula que se llama válvula mitral al ventrículo del lado izquierdo. Luego pasa a la aorta a través de una válvula que se llama válvula aórtica, ¿sí? Y esto, la aorta, sabemos que es la arteria principal del corazoncito que lleva, de toda la economía, que lleva sangre oxigenada a todo el cuerpo, hacia el cerebro, hacia los riñones, hacia la punta del dedo del pie. Entonces, básicamente, esa es la estructura del corazoncito, ¿sale? Ahora, es un poquito diferente el corazón en recién nacidos o en niños un poquito ya de 2, 3 años más grandes o en adultos, ¿sale? Uno, cuando el corazón está dentro de la panza, cuando uno somos fetos todavía, hay dos estructuras, tres de hecho, que son normales cuando están adentro de la panza. Uno es una comunicación entre la aorta y la arteria pulmonar que se llama conducto arterioso y otro es un agujero entre las dos aurículas. Eso es normal cuando están adentro de la panza y es normal que todavía lo presenten en las primeras horas o en los primeros días después del nacimiento, ¿sí? Cambia un poquito la configuración del corazoncito fetal al corazón ya de un niño o un recién nacido que ya va a ser para toda su vida.